Silahkan, Adam, dimakan, ini hidangan khusus. Ketahuilah, Adam, kecek Bilih, aku ini menteri penerangan di sorga. Ha, nyo dikicuah tadi Adam kan? Aku ini menteri penerangan dan akan menerangkan kepada engkau penduduk baru surga. Ini namanya buah koldi. Barang siapo nan mamakan buah ini akan kekal. Koldi itu kan kekal mana? Iya. Akan kekal salamo-lamonyo di dalam surga ini. Dan siapo nan indak mamakan akan tacampak ka ateh dunia. Tu nan setan nampak tu, ha? Tu nan ubi, batuka je dia. Tuhan manyuruah, inyo managah. Tuhan managah, inyo. Ulang baliak, kalau Tuhan manyuruah, inyo. Kalau Tuhan managah, inyo. Sia namo itu? Tu ka den badoa ne. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif Tuangku Bandaro Sati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajmain. Amin. Amma ba'du, nan ambo hormati Mak Manti, Ajo Wali, sataruihnyo Mak Labai, ajo-ajo, apak-apak, ande-ande, uni-uni, duo-duo dunsanak, jamaah yang telah berhadir satio Akaik malam di Koto Ilalang, Kecamatan Limo Koto, Kampuang Dalam. Ndak Limo Koto Timur deh. Kalau Limo Koto Timur di mana? Padang Lai. Ado lo taranga ado Limo Koto Timur. Padang Lai. Kalau awak kan Kampuang Dalam, ya? Iya, iya. Kabupaten Padang Pariaman. Kini ambo mangajak kito semua bersyukur kapado Allah. Karano kito sangaik manyadari, dengan bersyukurlah Allah manambah nikmat. Dalilnyo, "La in syakartum la azidannakum." Kalau kamu bersyukur, Kami tambah nikmat itu. Tapi ingat sebaliknya, bilo ndak pandai bersyukur, nikmat itu akan menjadi azab. Bara banyak e urang nan rancak, tapi hiduik e susah. Sambuah laki e. Awak buruaknyo pi ciek e laki awaknyo. Ha, tu tando ndak mansyukuri nikmat. Dan bara lo banyak urang nan kayo, tapi susah hiduik e. Banyak urang nan basaik, tapi tentram hiduik e. Kan fakta dan nyata, kan nampak dek awak dalam kehidupan bahwa agama awak tu benar. Nah, jadi oleh karena itu, mensyukuri nikmat Allah itu ada dengan lisan, ada dengan perbuatan. Kalau dengan lisan, alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Cukup. Selanjutnya kita bersalawat kepada Rasulil Habib, Sayyidil Mursalina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena beliau telah berhasil membawa kita, membawa umat manusia daripada zaman jahil. Nan dikecekan jahil ko apa? Andie tidak. Jahil tu biadab, cilako. Dibawo kapado zaman yang diridoi Allah. Ma zaman jahiliah tu mah sagalo lahia anak e patino atau padusi, lansuang dikalie pakubuan ka rumah tu. Malu den anak den padusi je. Nan mambuek ajo malu, nan mambuek den malu padusi ko pakai haid. Ka sawah ndak talok, karajo mintak pitih, malindang aje, tiok bulan busuak haid kecek. Ndak takana dia doh. Kalau ndak ado urang padusi ko, ndak ado awak takana dia tu doh. Jaso induak ndak takana lai. Tu namonyo jahiliah. Ha, bersyukur kito dan bersalawat kito kepada Nabi itu yang berjaso di tetengah dunia ini dengan mambacokan Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina Muhammad. Cukup sedemikian. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Lah suah Quran ko dibaco kalau apa dek awak? Kalau ndak apa dek awak, lai bisa baco tu? Cubolah kito bayangan dak. Iko kaji nyolong-nyolong masuak jadi pakiah. Taraso dek awak beko basyukur anak awak ko lai amuah mangaji. Awak Langkek ko Tuangku ah, dibaco di ungku kaji pakiah sahari di surau, lah suah sado awak. Zalikal, alif lam mim, zalikal kitabu la baramulo demikian ini kitab. Zalika tu makna isim isyarat, demikian ini, demikian ko iko tu, kitab Al-Quran tu, atau kitab Al-Quran ini, patunjuak. Ndak ado ragu-ragu dalam esen yang alah jodoh, patunjuak bagi orang-orang yang bertakwa. Lai picayo awak tu? Kalau awak lai picayo ka Quran, barati awak urang bertakwa. Pi awak lai picayo ka Quran ingko, tapi ragu, ah, barati awak indak bertakwa. Nyo la raiba fihi, ndak buliah ragu. Contoh, dikecekan dek Tuhan bahwa sesungguhnyo, kato Rasulullah, mantalak itu adolah perbuatan yang halal, tetapi bergetar aras, dimarah oleh Allah Subhanahu. Ha, dan perkataan-perkataan talak tidak boleh dipermainkan. Manga ditalak, dipagarahan je jatuahnyo baru lai. Den talak kau, awak bagarah je nyo, alah jatuah tu. Jan bagarah je lai. Ndak, talonsong den tadi dek kau, den talak kau je. Ah, bagarah je, bagarah. Indak buliah. Ah, ado urang siko ragu. Ado urang mamantah. Awak yo ditalak dek laki wak, tapi inyo sadang mangih. Ti sadang mangih. Sadang sayang, amuah mantalak awak tu. Ah, itu ndak mungkin. Ah, dek bangih tu mangko batalak ajo. Ah, banyak urang nan ragu. Ado ciek nan ka ragu urang, talak tigo, jatuah ciek, den talak kau tigo. Bara jatuah tu? Tigo. Tigo lah. Tigo. Den talak kau sumpun batuang. Bara jatuah tu? Tigo. Nyo tigo nyo tu jatuah, eh? Sababnyo talak tu tigo nyo buliah paliang banyak. Tujuah, eh. Ah, den talak kau tujuah, jatuah tetap tigo. Tigo. Nan sah tetap tigo. Ah, nah, di siko banyak urang nan bakalincuang siko ko. Karano apo? Karano dek ragu kapado Al-Quranul. Ndak buliah kato tu, tu ditalak tu. Mak dipagarah no, manga manyabuik talak. Ndak talak, kan sabuik tu talak jo hukum baliak. Ma contoh, eh. Den ndak jan di kau lah, pailah ka rumah induak kau, alah. Lah, ya, itu lah dia. Jan sumbarang ajo awak, kan ndak talak tu ko. Tapi a namo itu tangguang istikharah tu, Mak? Itu kan lah mangatokan artinyo mancaraian itu, Mak. Mun disuruah pai ka rumah induak, Mak. Nah, ini kito ndak buliah la raiba fihi hudan lil mut, tidak buliah ragu dan yakin percaya kapado Al-Quranul. Baa dunsanak ambo lai yakin awak ka Quran? Quran tu awak kan ndak paham doh, mah. Itu mangko awak mangaji sakali saminggu dek jo, mah. Kalau ngarati awak sorang lah caliak dalam Quran. Lai tafsir Yunus tu, Tuanku, ado makna ndak paham awak doh, tek. Ndak paham makasih dah. Ah, itu yang pertamo, la raiba fihi hudan lil muttaqin. Nan kaduo, setelah nyo yakin kapado Al-Quranul Karim, allazina yu'minuna bil ghaib. Nah, ko nan bahayo. Picayo kapado nan gaib. Ko ndak sambarang urang ko doh. Nan gaib ko nan alun pernah basuo, bahkan kadang-kadang alun batantu dek awak doh. Ma contoh e, alah pernah awak basobok jo sarugo? Lai tantu dek awak bantuak sarugo tu ka tidak? Tapi lai picayo awak? Ah, tu tando awak beriman. Lai picayo awak masuak ado narako? Lah pernah basuo dek awak? Pi baa kok picayo awak? Ado di dalam, ah, tu nan indak ragu namo dah. Picayo kapado yang gaib. Yang gaib ko nduwe nan lah ado, tapi alun basobok dek awak lai. Gaib tu. Nah, jadi kalau awak picayo ado sarugo, picayo ado narako, tantu awak kaji lai. Kalau ka masuak sarugo, rancana awak a saraik e. Kalau nak masuak narako, karajo dek awak ne e, a lo saraik e. Ajo baa pangana kini jo an, awak dialah ka narako, Tuanku. Bantun awak pandingin dek Tuanku mah. Kalau dalam sarugo tu dek Tuanku kan ba-AC, sajuak, awak lah manggigih-gigih juo. Tapi kalau ka narako, kalai barapi. Ah, ko jalan e ka narako. Mulai kini tingga sumbayang. Induak padareh kecek ke e lai tu. Sumpah manyumpah lai, kecek bacauik maruik lai, makanan haram lai, asak sapadan lai. Ah, makan bini. Ah, tu dah pandai dan tu dah salah. Jan lai babuek itu jo, ajo lah tu. Amak jan lai, Mak. Ni rumah mak ko ni tibo caliak alai. Mak ko jo urang siko rumah tibo kaduo ini. Yo, tapi ka narako den sabuik tadi. Yo, ko jalan teh ah. Kalau ingin ka narako ada jalannya. Di mana ada kemauan, di situ ado jalan. Tapi fakta dan kenyataan, mereka semua di dunia ini pengen masuak sarugo, tapi nyo maleh mancari jalannyo. Tu itu nyo, Mak. Cupailah, surveilah, paresolah sato lalangan e. Manga sato lalangan sakacamatan Limo Koto e, Lumpuan Alam e, sakabupaten Padang Pariaman e, paresolah urang ko. Data statistik jan dipareso urang ka pamilu je. Tu pareso urang ka sarugo ka narako. Kalau ka sarugo jawab, "Tolong pai wirid." Tu tak kato jawab je lai. Kalau tu indak ka pamilu, di data urang sudah lah. Ah, tibo ka mangajinyo, tibo tibo yo tu indak indak. Ya, pasoan ko sarugo, sarugo lah sorang gitu. Awak dia suka sarugo, jongko sarugo lah, ko jongko tu je. Adi makan jangan adi je. Tibo bantuan mupek lah tu, ya. Mupek lah tu, lah dagiah urang tu, ya. Ah, ulang baliak. Ah, tadi kaji, allazina yu'minuna bil ghaibi. Ghaib artinyo nan indak pernah nampak, tapi awak pica. Nah, jadi kalau sarugo narako gaib, ado ciek yang hebat. Malaikat. Malaikat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Lai pernah nampak dek awak malaikat? Malaikat tu basalawat ka Nabi ge, lai pernah nampak dek awak? Masih sungguhnya Allah wa malaikatahu, dan para malaikat-malaikatnya Allah, yusalluna, bersalawat mereka akan Nabi. Li malaikat, li basalawat ka Nabi jo, ah. Ngalawak je. Kan ni sadar dah. Itu bayang deh. Iya. Batua tu. Iya, itu bayang deh. Lah manangkok, paham, eh? Batua ajo tu. Ah, batua tu, mantap. Ndak batua jawi, etek yo bana, la ilaha illallah. Yo bana murah je, urang Minang ko itu kalam je. Murah je saluak maluak kecek. Wak sabuik, alah mandeh, ah, bunyi landeh, tadanga deh bunyi. Ah, batua jo tu mah, alah kecek lo jawi, kan? Lah batua ko, lah benar. Tu batua deh, Tek. Eh, Tek Nurhayati lah, Bu. Ka Mekah baliak, Tek. Mekah baliak. Adih. Ah, tu. Ah, ndak ado deh, kalau lah pai ka Mekah tu, nyo dibawa urang adih jo awaknyo lai. Nyo kan ragu-ragu, nan alun pai ko, yo ko. Mekah awak anta jo, ah, kengko. Tapi kalau lah cubo di Mekah je, Mekah awak liak jadi, insya Allah ko je. Ah, sabab nyo lah suah tu. Pi lah baliak di Mekah, dibawa ka Mekah, babaso, eh, berarti tu nyo alun marasokan nikmat Mekah lai. Ah, Mekah awak lindu, eh? Ah, adih je. Ah, sudah ko ka dibawa rende bisuak, wah. Lah tabukak nanti samo-samo lo jo ambo baliak. Ambo kawani jamaah ko sadoalah ka Mekah. Ah, ulang baliak kaji. Jadi, ngku nan gaib tadi dah, malaikat. Bara malaikat nan wajib kito pacayoi? Malaikat ko ndak taetong sarolah doh. Nan wajib kito imani bara? Ya, 10, asa jawab tadi, dapek hadiah 2000 tu. Oh, kamanakan awak kiro. Anak Pak Dedi Salim, anggota DPRD Kabupaten Padang Pariaman kiro. Ah, santiang kamanakan ambo lah. Sanawiyah sakolah tu ni. Alah SMA. Ah, iyo tu, alah SMA. Jip, bara jawab. Oh, dia hadir tu. Ayo, ado tabok pitih ni. Alah. Dah ado pitih 2000 dah. Minta ka Pak Salim tu rumah ko deh, ungku minta pitih 2000 tadi, salah minta ya. Amuah Pak Salim agiah tu nya. Awak dapek hadiah di apa tadi, di Ungku Muhammad Arif, awak dapek jawab malaikat 10, eh. 2000 hadiah, ndak ado pitih dah, di salang pitih ayah ka CMA nya. Sah diagiahnyo. Kok ndak diagiah, suruah telepon ungku deh ko. Bilo pulang nah, bilo pulang di Pakanbaru. Di Pakanbaru ka tinggi mah ni. Bengkulu. Pakanbaru, ah, bilo pulang di Pakanbaru kecek angek. Aku ndak beko ungku salang pitih anu ko 2000 jorong. Ah, bara tadi jawab tadi tu? 10. Cubo kito etong. Jibril, Mikail, Izrail, Israfil, Rakib, Atid, Mungkar, Nangkir, Malik, Ridwan. Iyo, 10 ado tu. Pas. Nyo limo paket, duo-duo. Jibril, Mikail, Izrail, Israfil, Mungkar, Nangkir, oh, ado tu, Rakib, Atid, Malik, Ridwan. Kasapuluah malaikat itu kalau kito imani, itulah santiang awak jo. Awak picayo ado tukang tulih namoe Rakib dan apo juo nan awak buek ditulis, inyo ndak pernah lalok. Kalau nyo lalok, bisa nyo sedang lalok awak cilok talua. Ah, nyo tak lalok, cilok awak lo. Bako dapek macam, eh, malaikat nan manjago den kan sedang lalok den. Nyo tadi nampak den sanjo banyak nan makan den. Ah, tu lah tabujua tu nampak den, ah, tu den mancilok. Emangnya siapa malaikat itu? Nah, ndak ado lalok. Ndak ado sagalo macam. Ndak ado lo makan, ndak ado lo nyo pulang ka rumah bini ke lo. Sabab nyo ndak babini. Ah, beko ang lalok, kalau sedang wak lalok, tu mangicuah pulang ka rumah bini. Ndak. Nyo duduak sinan nyo patuah sangaik ka malaikat. Kai, waang tukang jago malah bajuin. Siap. Ah, sajak bajuin tu. Ndak mengong-engong kajoan gai tu lah. Kalau awak kan indak, sadang baoto caliak, yo, urang tagak babuah. Ah, bini si anu manga sampai lah bawa diantak oto rumah. Ah, tu dah, wak. Kalau malaikat tu ndak. Kalau nyo karajo moto, toluih jalan, konsentrasi. Ndak pernah sadatiak jewek lupo tu, ndak pernah lo tingga, ndak lo pernah salah tulih. Ah, sabab malaikat tu ndak pernah salah tulih, sabab ka malaikat tu nyo karajo ciek. Nyo itu je ciek pangananyo. Kalau awak kan mako salah tulih kan, sadang manulis tu pangana kan lain. Wak nulian panggilan ka jo, warondon 30 ribu, awak 100 ribu, tibo lo ciek baju 1 ribu. Bara tadi tu, jawab lah salah. Antaro 30 jo 100 tadi. Tatuka namo e. Bisa, malaikat indak. Sudah tu alai. Sudah tu, oh, malaikat ye. Jadi, kalau malaikat barsalawat, kalau malaikat bertugas, kalau malaikat sujud, bangku. Malaikat tu kalau dijadikan jak sujud jo. Dijadikan Tuhan malaikat ko sujuik. Sajak mulo dijadian sampai hari kiamaik sujuik sajo itu. Ha, bangalo makatalok ado balo. Kan pernah malaikat ko debat sakali ka Tuhan tu, eh. Kecek Tuhan, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Hei, urang banyak. Hei, makhluk, ketahuilah, aku akan menjadikan di atas dunia itu nanti khalifah. Artinya, aku akan menjadikan Adam. Kecek sia tu? Kecek Allah. Dijawab dek malaikat, "Wahai Tuhan, jan lai Tuhan, jan dijadian urang dek tu, jan lai. Asiang-asiang karajo beko tu, nyo ka baparang, nyo ka bacakak, nyo ka malarian bini urang, nyo ka mamaliang, nyo ka bazina nanti dek dunia tu. Ancak kami je jadian lai Tuhan dek dunia tu untuak khalifah Engkau." Agak je Tuhan, ndak tantu diang doh, Kaik. "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Aku ini Tuhanmu, dan tahu aku apo yang indak kamu tahu. Adilah kalau seandainyo malaikat tu disuruah Tuhan dek dunia, lai pandai malaikat buek jambatan? Lai ado takana ado nan nak mambangun jalan kayak gitu tu? Nah, itu manga tu agak tu je dunia adanya, eh. Ah, dijadikanlah Adam berdebat dulu tu. Kalau manusia tu dijadian Tuhan, inyo wa yasfikud dima, nyo akan manumpahkan darah, nyo akan baparang, nyo akan bacakak, hawa napasunya sangat manggebu. Tuhan udah jahat. Tahu den tu nye kecek Tuhan. Ah, itu Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati. Akhirnya malaikat mangaku kalah wakatu diagiah dites-tes, dites dek Tuhan. Kalau iyo engkau santiang malaikat, cubo debat dengan Adam. Adam ko sudah dijadian ditunjuakan ilimu. Dam, ah, ko galeh namo ko Dam, ah. Ko nak kunci ko Dam. Ko sanduak ko Dam namo e. Ko jilatang ko duyan. Nenek tibo e. Lah masak duyan, Nek? Cek Nek 2 minggu ni patang ko nye. Yo. Tapi, oh, talampau. Alah, ah. Ado basian sok nan ketek tu. Alhamdulillah. Ndak sisio awak manunjak tu doh, ah. Are duo, duo, tigo. Ayo, limo bawa mai. Singgah beko, dewo tompang nek ko, tanang lah. Enek ko cadiak lo, eh, supayo awak rajin manompang, eh. Ado agiah-agiah awak doya. Biar awak amuah lo. Nak mau bagagahnya tu, tak yo bana. Ah. Di ma tu? Mangaji di ma, di Majoan. Ah, tuangkunyo i gabak tu langsuang ka Pasaman, tibo ka Pasaman. Nyo samonyo sia nan manimo nyo dapek. Ndak baa tu doh, tuangku tu kan anak ambo samo anak. Alah. Ah, lalu ya. Jadi, persoalan tiungku tadi, malaikat tadi, kalah ai bilo, lah diagiah dek Tuhan, oh, anu, tu, sembarang, anu, apo namo tu, eh? Ujian. Diuji. Kalau iyo urang santiang, kaik, cubo debat jo Adam. Tapi Adam ko sabalum badebat, diagiah bekal dulu. Malaikat indak. Adam sudah dijadian, ditunjuakan ka ko sanduak, ko Adam namo e, ko baliuang gadang, ko baliuang ketek, ko kacang pandang, ko kacang pendek mah tu. Kacang panjang, ah, ko kacang panjang, ko bawang putiah, ko bawang merah, ko bawang perai, ko lado gadang, ko lado padi. Ah, tantu urang tu dah. Anu, Adam sakali sabuik, eh, nyo itu mandanga baru tu dapek deh. Betul lah deh. Nah, lah, mulai deh. Wahai malaikat, iya. Kalau iyo engkau, nyo kan disabuik malaikat ko, aku ko labiah suci, wa nuqaddisu lak, wa nuqaddisu laka. Kalau kami dijadian tu, kami mensucikan engkau nye. Kami bertasbih, kami bertahlil, kami bertahmid, kecek malaikat. Adilah, oke. Kini diuji, tagak Adam. Kaik, cubo engkau kabarkan kapado aku, wahai malaikat, ini apa, kecek Tuhan. A namo e ko, Kaik? Tu dijawab malaikat, ayo ndak tahu kami tu doh, wahai ya Allah, kecek malaikat. Ah, cuba engkau Adam, cubo kabarkan engkau ini Adam. Kecek Adam, wahai Tuhan, itu namo e galeh, guno e untuak minum, dimasuakan je ka dalam e, lapeh auih awak dek e je. Ah, barang Kaik. Inyo lah ditunjuakan, eh, cadiak lo Tuhan ko kiro, eh. Cadiak lo, eh. Ah, jadi, ah, kan kalah dek tu. Ayo, ah, kalau model tu, ah, sujuik ka Adam. Ah, ko carito lai. Ah, wahai sagalo penduduk surga, usjudu li Adam, fasajadu illa iblis. Ibi, tu kalkalah tu dak tek nak. Nyo ndak ibi sanyo, ibi tulisannyo iblis. Tapi baconyo iblis. Ibi tu ba mati. Oh, iya. Ibi. Ah, qalqalah kato Mujadin. Qalqalah. Wahai sagalo penduduk surga seluruhnya. Wakatu tu di ateh dunia alun ado urang lai doh, jo malaikat. Nan ado dalam surugo sarolah-nyo. Ah, sujuik. Sujuiklah malaikat tu, malaikat ko nyo urang patuah ka Tuhan. Nan dicaliak malaikat bukan Adam. Nan dicaliak malaikat Allah. Nan manyuruah sujuik? Allah. Allah manyuruah apo Adam? Oi, nan manyuruah sujuik tadi Allah apo Adam? Allah manyuruah apo Adam? Allah. Ah, nan dicaliak malaikat Allah, nan dipandang Allah. Mangko sujuik malaikat dengan tahiyat. Sujuik ndak congko sujuik ka lantai tu ajo. Sujuik tahiyat ko sujuik penghormatan. Contoh bisuak ko awak pengheningkan cipta, mengingat perjuangan para pahlawan negara Republik Indonesia, mengheningkan cipta, dimulai. Selesai. Ah, tu namonyo nan sujuik tahiyat. Tu penghormatan. Anu tu bini tagak pinggangnyo. Den nyo ndak ado carito. Kek paja aluih kalau den ka sujuik. Ah, ko bini ka. Cako dibuek baru. Ah, bisa dari tanah dulu. Ndak bisa. Jadi tu, hep! Izazil! Ya Tuhan, saya sendiri, ada apa? Baa waang tagak-tagak pinggangnyo, urang lah sujuik, waang tagak, eh. Mano sujuik ang? Ndak bisa ambo sujuik lai, Tuhan. Mano bisa? Paja ko kan nyo baru tadi lai iyo ko. Ana khairu minhu, waden labiah santiang daripado Adam. Ndak patuik den sujuik ka nyo. Tu bangih Tuhan. Nan dibangihan Tuhan kan nan manyuruah sujuik ndak Adam doh. Kan den manyuruah sujuik. Pokoknyo ndak bisa. Aden ndak ka sujuik ka Adam ko, indak. Adam ndak lo ibo ati doh, Adam tahu lo nyo ketek, nyo aluih. Inyo ndak manyuruah urang sujuik Tuhan. Tuhan ko guno mangko disuruah urang sujuik, supayo nan ndak babezo, nama nan patuah, nama nan in. Takah tu lo kini je tu. Disuruah awak sumbayang dek Tuhan supayo babeda, nama nan taek jo nan indak. Kini kalau basisiah ateh jo bagai ajo ko. Lah nampak sisiah ma nan bapaham jo indak bapaham. Nan ma nan indak bapaham mancaliak awak sato mangaji mano ko maloyo kalang ai ko mah. Kaji ah tu, kaji tarikaik ah tu, tasawuf, tasawuf ah tu. Ado ndak ado mangaji tarikaik ka dah baranak, jadi duo saminggu je. Batutuka je ni. Siang je ni, mak lah. Mangakahan lah. Tumben jo an ndak lalok ai kini dah. Sanang nah Tetek Nurhayati mancaliak. Buliah ndak lalok, antara lah acok musuah caliak pado. Ah, lah liek dunsanak ambo yang ambo hormati. Ah, tu bantuak e. Akhirnyo baa lai? Sabanta tu juo jo. Sabanta tu juo mandeh. Allah nyatakan, "Ukhruj! Keluar engkau dari dunia ini, dari surga ini, wahai iblis." Lah hebat itu. Sabanta tu je. Kalau awak kan indak, waang namo je, waang lampang beko. Ha. Waang di Rusia siko beko, kan tak kato dek awak. Kalau Tuhan ndak kato ajo. Salah. Ha, ko ado Katumangguangan lah. Kareh, urang Koto, ha, tu suko. Nyo kalau Katumangguangan salah, apa nuak penjual ni? Kalau anu ndak, Caniago ndak, Datuak Parpatiah Nan Sabatang. Ah, nyo dia kalau salah batunjuak ai. Kalau usak lantai dituka nan usak. Ndak umah diguntua soro lai doh. Insya Allah awak ado jadwal jo nyo mah tanggal 19, ndak salah awak. Tanggal bara? Tanggal 16. Ah, tanggal 16 dengan Datuak Yus Parpatiah Nan Sabatang tu mano di Sangka. Tapi ko dicaliakan efek awak dibuek nan. Ah, ulang baliak. Jadi dalam satu kesalahan ndak sujuik, ah, salah Ibilih. Salah Ibilih maraso santiang daripado Adam. Adam. Ndak mangikuik parintah Allah. Iyo, tapi nyo ndak sadar kalau Adam manyuruah sujuik, patuik nyo ndak muah sujuiknyo. Tapi nan manyuruah kan Tuhan. Samo tu nyo, Mak. Anak awak manangih. Ah, kecek awak, "Piak, yuang," cek awak ka anak awak nan gadang. "Dukuang diak ka, Bah?" Ah. Baa ko amuah, eh? Nan manyuruah kan ayah, eh. Pi cubo adiak dengan elok. "Ni, nampak ni den manangih, dukuang lah den." Ah, bah. Amuah itu? Indak. Ah, takah tu lah naskah tadi tu. Kalau Adam manyuruah sujuik, fantastis iblis ndak sujuik. Tapi kalau Allah manyuruah sujuik, wajib sujuik. Ah, lah tu deh. Lah mangarati soro lah tu, ah. Lah babeda dek awak Tuhan jo Adam. Kalau Tuhan apo tu? Zat. Kalau Adam? Sipaik atau pi'il Allah Subhanahu. Adam ni sipaik, Adam pi'il. Adam buat, pi'il Tuhan. Lah kalimah syariat tubuah pado kito af'al di Allah Ta'ala. Berarti Adam tu karajo Allah. Dibuek di Allah Ta'ala melalui Jibril. Ditiupkan ruah dengan Jibril dengan kalimah Alhamdulillah, tap, masuak ka tubuah. Manggarik Adam bagai hewan yang berpanca indra dan diagiah Adam akan ilmu. Mangko kalah dek Adam jo malaikat-malaikat. Caliaklah, anak cucu Nabi Adam menembus aras dan kudusiah sampai ka hadirat Allah. Anak cucu malaikat, cubo cari kok ado nan sampai ka hadirat Tuhan. Nabi Muhammad diiriang malaikat Jibril singkong apo singkong? Singkong Sidratil, hadrat, singkong rafrafnyo. Nan sampai ka hadirat Muhammad sorang aja. Muhammad itu siapa? Cucu Adam alaihissalam. Hebat. Tu sia punyo kajo tu. Tengah je tu ada caranya tu. Ah, di urang babiliak-biliak deh, awak lah tibo kaji ateh, jadi biliak-biliak lai. Ah, tu dia puih tu jo. Dah masuk tu. Ah, kalau tibo di ateh kaji ko, ilang Adam, ilang Muhammad, ilang sarolah. Nan ado hanyo lai la ilaha illallah. Di siko nan dikecekan mak farahun wa raihanun wa jannatun naim. Sanang di baliak sanang, indah nan indah. Ndak bisa dikatoan. Kok lamak ndak bisa dikatoan, kok sanang ndak bisa diwujudkan, kok baa-baa ndak bisa dibayangkan dengan kata-kata. Cuma dinikmati dengan zukiah kalimah la ilaha illallah. Bah, yo ditaruihan kaji ko. Itulah latihan taruihan tu. Ni talok mangaji lagi jam 10 ah. Jam 2 tu mambunuah den lo. Darok bana. Bantuak ndak ka mangaji je minggu ka tibo bantuak. Tapi ka pulau. Ka pulau, Ibu, karano permasalahan kini ambo undangan tabligh akbar ambo panuah bulan kini, tapaso awak ka pulau lah sudah paluik, paluik, pabuik, tabuik, tabuang. Atau nan agak capek urang dek ndak batabuik kini doh, di urang bari tabuik tu awak pe diancak sasuai bana. Tabuik ndak, tabuik digagalkan kini. Karano virus corona dan dana banyak bunyi kaba. Ah, jadi kalau batabuik ko urang lah mulai ko manyancang-nyancang anu ko mah kini ko. Ah, jadi mungkin awak nanti ndue diundurkan seminggu di perencana awak, dibuek nanti di bulan Muha, cocok bana mah. Sabab si Katik Sangko tu kan mantan si Burhanuddin Kamai tu kan baparang mako mati sinan tu. Ah, pas lah momen-momen Muharram, kaji wak itu nanti tibo sinan. Ah, di-setting, tanang lah tu. Pokoknyo jamaah nan yakin akan berangkat jo ambo. Nan ma nan di kesempatan. Urang nan ndak berangkat tu bukan ndak yakin, kadang alun sempat. Banyak juo nan paralu dek nan lain pado mangaji tu, baa dek awak lai. Takuik di lauik. Oh. Tu dia, nyo lu kaji lu dapek dek lai. Bakawan urang tu ko sapaguruan. Apanya? Urang namo Katik Sangko jo. Katik Sangko ini memang orang ini utusan cuma. Utusan Syekh Abdul Rauf untuak mangiriang Burhanuddin pulang kampuang. Tantulah jaleh, tantulah pasti jaleh Katik Sangko mangaji lo. Kok nak mangaji, baa lo ka di surang sumbayang ka di surang. Ha. Cuma kaji wak ndak taruih ndak ka situ doh. Cuma kaji wak Katik Sangko ko terbunuah di Pulau Ansuruo, mudo wakatu maanta Syekh Burhanuddin pulang kampuang. Itu kaji awak ziarah ka situ. Kebetulan ado surau sadang rumah ko nah. Salelok nah, tu ngaji. Ha, tu, ambo lah nego lo jo pihak biduak. Pihak biduak tu, ibu, ndak amuah lo kurang, ambo kalau amuah 10 ribu, kan 20 awak kanai. Kiro ndak lo amuah dah. Tapi dialah di awak ganti kenangan gai. Lun ado lo ko do lai kakak-kakak urungku nan mambuek nan paingkin tu, hanyo ambo lo perdana je, wah. Kalau terjadi rencana awak, ambo nomor satu mambuek urang mangaji ka Pulau Sangko, Katik Sangko tu, ka Pulau Sangko tu. Kalau terjadi, insya Allah, ambo nomor satu. Alun ado guru-guru mambaok urang mangaji. Guru baziarah ado engken. Tapi nan pai mambaok jamaah mangaji, ah, Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sati nomor satu di dunia ini. Eh? Inyo sorang, inyo. Ambo nan sorang ke lah, cok juo rumah ke lah, cok engken. Pai ziarah, pai rawon. Ah, tapi nan pai mambaok jamaah, nyo kan ndak rumah dibaok rawon ajo. Basuo duo nan ni ko, ciek panjang, ciek pendek. Ah, ciek ko nan basuo dak, nan ciek itu cari dah mak sudah ko. Iyo, awak dek ndak mangato sejarah tu, bana dek mak tu. Tu nan tahu kito sangko-sangkonyo. Mungkin yo tu. Tantu amak tu kok ndak disabuik urang tu, nan tu lo dek tu dah. Kok ndak dapek sejarah yo. Ciek panjang, ciek pendek. Ah, bisuak tu cari. Mungkin iyo doh. Wah, insyaallah ibu-ibu yang berhormati, dalam hitungan 20 hari ko kito akan berangkat. Cuma ambo caliak jadwal ambo kini memang untuak tahun baru ko yo bana padek bana. Nan ka Bengkulu, nan ka mano namo ko, oh, Ipuh, kan banyak kini jadwal awak nan kalua, ka Payakumbuah, ka Padang, ah, tapi bialah. Tapi nan jamaah ambo tetap waspada, nyo ndak kan pernah tempo wirid. Ah, Bapak Ibu. Jan sampai ungku kalua ndak ka tibo tu doh. Ah, ndak ado carito tu lah. Ungku tu kalau ndak diadokan ambo yang ngaji, hantiang pado ambo. Tuangku Mudo tu kalau ndak diadokan ambo, hantiang ngaji. Tapi kalau diadokan ambo tu, yo agak tambek ambek lidah. Dia sabuik aja kau tu. Apo, cek, eh? Lawan ditiru lo model kapandaian ungku tu. Ndak mau rapek dah. Diadokan, eh. Apolagi ado lo, eh. Apolagi ado lo, eh. Salah aja awak, so, eh. Ado banyak deh ini. Tu tandonyo mahoromai awak tu, mah. Iyo, iyo. Pasaran, eh. Ya, jadi akhirnyo, iblis ini sabanta tu je, tacampak ka dunia, dicuah dek Tuhan. "Ukhruj! Keluar engkau ke atas dunia, fil ardi, ka dalam bumi." Tapi malaikat Ibilih ko santiang utak. Ibilih ko jenius utak. "Wahai Tuhan," ini kata tu. Iyo, "Aku ini kan hamba-Mu juga, ya Allah." Tu yo hamba tu, nyo Tuhan lo buek mah. Samo dek jo Adam kan ambo engkau juo. Tu ado lai. Kalau buliah pintak jo pinto baa nyo Tuhan. Ah, mintak ang. Tolong duo pintak nyo Tuhan. Anu, ndak tigo. Limo ge pintak ang dek nyo. Duo nyo Tuhan. Apa itu? Nan partamo sakali, demi kebesaran dan keagungan-Mu. Nyo pandai bana, Ibilih ko pandai bana, cek. Demi kehebatan dan keagungan-Mu, wahai ya Allah, izinkan aku hiduik salamo-lamo laki kiamaik. Jadi, kecek Tuhan. Minta, eh. Minta, eh. Oke, kecek Tuhan. Tuhan, mana bahasa Inggris, eh? Oke. Iyo, Tuhan lah, mana, mana? Bahasa wajah deh. Jadi. Alai, ah, ciek lai Tuhan. Ah, ciek lai. Ciek lai, izinkan, umua ambo lah panjang laki kiamaik tu, ah. Izinkan aku, wahai ya Allah, manyasekkan Adam ko dan anak-anak cucu e sarolahai nanti, karano gara-gara inyo den talambuik ka dunia. Adam lo dikambiang itam, eh. Padahal inyo nan salah, anak mu sujuik Adam lo. Piyo lo, kalau ndak ado Adam kan, ndak ado, kan mancari gara-gara kan? Iyo, iyo. Ah, tapi Tuhan ko namonyo innallah, nan pangasiah panyayang, dek nyo, ai, ade nah. Duo tu, ade. Aku izinkan engkau, tapi bujua dibateh dek Tuhan, mako ndak sasek otak lah. Aku izinkan engkau, tapi kecuali orang-orang yang beriman dan bersamaku, ndak ka talok dek engkau doh. Buliah engkau masuak dari depan, buliah masuak di muko, buliah dari balakang, buliah dari bawah, tapi dari atas engkau tidak bisa akan tahambek dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Barulah dapek sarek duo lagi deh. Sabalun lagi Adam ko dulu nyo kan dapek izin, dapek SIM, dapek deh surek izin manyasekan manusia. Duo MS, surek izin manyasekan manusia. Dapek SIM Ubilih. Sampai kini. Ah, SIM ego, SIM buliah manyasekan. Sia maizinan? Allah, mulai karajo langsuang tu. Ha, Dam? Adam ko sudah urang suci tu, kaco Adam, sudah engkau makanlah, minumlah, sakaro andak engkau di surga duo istri engkau jo Hawa, malalalah ka matakana. Tapi ingek, Dam, ko batang duyan nan sabatang ko jan maampiang-ampiang ko, Dam. Ko baduri ko, Dam. Baduri, yo. Jan ampiang-ampiang indak, Dam. Indak, Tuhan. Dapek di Ubilih dituka jo namo batang duyan tu di Ubilih. Koldi dek namo. Ah, Ubilih tahu tu. Peringatan Adam, Tuhan ka Adam, tahu Ubilih, dibateh dek Tuhan mah. Makanlah, minumlah, sagalo macam lah dek dalam surga ko, tapi jan mampia ka batang kayu nan sabatang ko. Wala taqraba hazihis syajar, jangan engkau ampiri batang kayu ini. Kecek la ilaha, tadanga dek Ubilih tek. Ha, ko caro eh. Ah, Ubilih diatur strategi. Diundang orgen Misra mulai. Tagaan bana di batang kayu tu bana. Mulai tu jam 4 lah mulai. Tu lu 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 lu. Oh, amio arang sari, arang sari, arang sari, kecek samulai. Ah, manggalagak jantuang. Nanti siawa. Siawa lah mulai, ah. Jo Dam, tadanga dek jo Dam tu, ha. Ancik lo ni. Tibo nak lai. Inyo di rumah je bukan lai. Sanjo disawan, halo, halo kepada penduduk surga. Hari ini kita mengadakan pertunjukan besar artis Minang yang datang dari Minangkabau, Sarah Mola. Aduh. Urang lah bi baingkik sadolah, eh. Ha, anak Nabi Adam. Nyo Adam duduaknyo, nyo Adam ko kan dakek jo Tuhan. Nyo sakuat-kuat iman urang padusi, mah, kuat jo iman urang laki-laki. Tadanga di Siti Hawa. Siti Hawa ko kan hawa napasu, nyo hawa tu mah. Kandak banyak sangaik. Baru tadanganyo, saluang dangduik, pak cupak cumbang buik, pak cupak cumbang buik, pak cupak cumbang buik, pak cupak cumbang buik, pak cupak cumbang buik. Ha. Galak lo gaek ko. Tadi lalok galak. Urang dulu kan itu anu katonyo. Lah itu je. Maningga balantak baca tu nak. Iyo, iyo, iyo. Tak, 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 pak cupak cumbang buik, pak cupak cumbang buik. Ah, boleh. Pas bana tu. Pak cupak cumbang buik. Ah, ciek lai kasenian urang kan, talenang anu, tambua. Tararararak, tarakatarak, rak, rak, tarakatarak, rak, rak, run, run, tarakutarak, run, run. Ah, itu model kan. Ah, nan ko nak, nan mesra mulai nak diundang, saluang dangduik diundang, eh. Ah, kecek Siti Hawa, Jodam. Siti Hawa ko padusi santiang bana. Ah, ni kau. Awak kalau sayang ka bini kau, nah. Jodam. Ah, ni kau. Ndak jodang doh, jodam. Jodang deh. Mati deh. Bah, dah lah takantuak, Mas Rena. Takantuak lagi. Ah, dek kau. Lai tadanga dek Jodam tu, ah, saluang dangduik. Bana tadanga dek cekau pakak. Bana tadanga lo dek Jo nyo. Atu kok tadanga dek Jo, kok ingkin wak ba. Eh, nak tadanga dek kau. Tuhan malarang kito. Sakali ko nyo, salamo ko alun pernah dek, ndak bisa. Kalau Allah nan malarang, tetap tidak bisa. Ndeh, ndak sayang Jodam ka awak. Mano sayang den ka kau pulo? Mabini den kau sorang ajo mah. Kau liek ado nan lain ndak baa doh. Ni kau sorang ajo. Ayo kau liek sayang ajo dek awak. Antalah awak ka sini jauah. Ndak bisa. Takana dek kau kecek Tuhan, "Wala taqrabu, kulu wasyrabu," minumlah, makanlah, sagalo macam lah, tapi "wala taqraba hazihis syajarah, haitsu syi'tuma," apo kahandak engkau, baduo engkau, apo kahandak duo urang engkau, silahkan. Tapi ini batang kayu ndak buliah mampir itu, hana. Jadi urang ka batang kayu tu nah, ye. Iyo, awak ndak ka bangka kayu tu, awak mancaliak orogen. Iyo, orogen tu bangka kayu, tak itu di kau dah. Kayu bili di kau tu, Jodam tahunyo. Iyo. Ah, dek Siti Hawa ko do pamungkas dek cik. Urang padusi kalau dapek ilmu ko dek, ah, pi ko ati-ati jan pagunoan kan pulai wadak. Ko pamungkas urang laki. Padusi, sabab kalau istri, suami lah sayang bana ka nyo, nyo awak dikenalian lai. Kalau iyo lai sayang, udah ka awak, ajo ka awak, antah awak. Ado nan sayang ka kawannya, tapi nan ingkin indak. Ado ka Bukittinggi, mau bawa karawannya, tapi nan ka ingkin indak. Oh, iya. Iya. Ako indak amuah ajo, indak lah, dialah awak je ingkin sorang. Mangapa sorang ingkin? Iyo, jo nak amuah dah mah, tuntuang ado urang nak amuah jo awak sinan beko. Baa kecek kau? Tuntuang ado urang nak amuah beko. Kau nak mambunuah awak? Kama je den, tadi Adam lai. Ah, kalau takah tu, iyo dak ado di kau tu dah urang lain. Lo ka kuakah anu kau tu, ye? Iyo jo kan nak amuah mantan awak. Ko sia nak amuah mantan awak, mela beko. Ah, ko pambunuah. Mati kato Adam deh. Ah, takah tu cakap, "Adilah main nantan si jauh, abek lah." Alah, apa iya? Eh, tibo sana. Eh, alun tibo nan tek jalan tu. Oh, langsuang je, mungkin langsuang tibo sinan. Alo, tek, awak kalau mambuek cerpen ko tek harus pandai-pandai. Ko cerita pendek, cerita Al-Quran. Ah, ubilih ko nyo banyak. Baru Adam amuah je, baru ati Adam, ubilih lah tahu tu. Diambiaklah iaitunyo buah koldi tu nan sangaik manis dan sangaik merah. Dialeh bakie. Sabana barancaan bana tu bateteang bahatetiangan. Adam jo Hawa tibo disongsong jo baki nan baisikan buah koldi. Selamat datang tamu kemuliaan kekasih Allah, Adam Disambuik dengan sagalo kebesaran. Saluang lun, lun, lun. Ya. Silahkan Adam dimakan, ini hidangan khusus. Ketahuilah Adam, kecek Bilih, aku ini menteri penerangan di surga. Ha, nyo dikicuah tadi Adam kan? Aku ini menteri penerangan dan akan menerangkan kepada engkau penduduk baru surga. Ini namanya buah koldi. Barang siapo nan mamakan buah ini akan kekal. Koldi itu kan kekal mana? Iya. Akan kekal salamo-lamonyo di dalam surga ini. Dan siapo nan indak mamakan akan tacampak ka ateh dunia. Tu nan setan, nampak tu, ha? Tu nan ubi, batuka je dia. Tuhan manyuruah inyo managah. Tuhan managah inyo. Ulang baliak. Kalau Tuhan manyuruah inyo, kalau Tuhan managah inyo, sia namo itu? Tu kaden badoa ne. Ah, dek lamak rayu tukang ganduah, bakecek mak labai join dia. Dek lamak rayu tukang ganduah, batuka baruak jo cigak, maingguah pulo saikua. Karo. Ndak kabau dah. Karo gadang. Alah, alah. Ah, jolong Adam ko kuaik iman. Ndak amuah Adam ambiak lah. Siti Hawa dek namo perempuan. Cek buah merah manis, semerah madu, semanis madu, dengan hidangan yang sangat indah, dengan kata-kata yang lembut dari setan, iblis. Silahkan. Diambiaknyo dek Bilih ciek, diataknyo ka tangan Siti Hawa. Oh, iyo. Diambiak lo dek Bilih ciek, diatak lo ka tangan Nabi, ha. Ah, cubolah maangkek ka muncuang je sanaknyo le, Dam, ah. Kabatolongan lo tu, ndak usah tolongan acek, Dam, dimakan. Tap, Adam mamakan, tasangkuik di siko. Sampai kini. Tu mako jakun ko naiak-naiak mancaliak anu. Ndak mancaliak makanan, mancaliak urang ancak, eh. Gak ancak urangnyo, bini dah lupo dah tu. Jadi jakun dia. Siti Hawa tu lo. Badai macam, nyo Hawa makan lu. Mangko Hawa talonsong deh. Nyo dulu makan. Ah, tibo di dado e tasangkuik manjadi payudara. Sampai kini manjadi orat besar. Kalau di urang tuo, pandokan pitih kuno siko. Kalau tuo, iyo, senang. Iyo, tu lo mode, balo dah awak tu. Iyo, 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 iyo. Kom awak cok tiok ari tu mambukak anu gaek tu. Sababnyo tiok ka sakolah pagi di kaluan, silanyo kan dikabek dari tali kutang. Ah, panjang tali retek tu, muntah-muntah tu. Iyo bana santiang urang induak ko mandokan pitih di daerah yang sangaik ndak bisa dibaco. Iyo, iyo. Sia lo ka mawai sinan? Saurang urang buliah mawai nan tu, nyo tu nan diizinkan Tuhan lah, lah akad nikah. Ah, di sana, sana. Ah, ibu udah tu. Kadang dah tioto, dah tioto dijangkau, anu tu, apo namo tu? Cimuncang tu. Ado dulu sajarah mah. Urang tu anu, ameh banyak dalam muncang tu. Jago tali papanjang. Malam ditabuak bawah umah, umah kan kayu. Ha, dilataknyo ka bawah. Pagi dipuluik e kateh. Lalok di bawah. Ah, manga urang maliang ayam, ayam kan ado ayam bawah. Ka manangkok ayam. Ah, nampak dek bageyong-geyong. Tangkok diambiak e. Putuih e, tuih, dak di ayam diambiak lai. Ameh tu je sapunji diambiak lai. Dia lagi lai, pagi dipuluik e, dia gaek tu, andue urang tu. Kok andue sajo? Ah, mujua lah, dibaok e pai ka Makkah, ndak ado diincar urang maliang tu. Kalau dulu di Pereton kan, andue ko, andue tu nyo makin. Ni apo je lah nyo lah pai ka Makkah, labiah 30 juta ka Makkah deh je. Bisuak ko jo ka pai lo liak andue, unsur-unsur lo manunggu lah andue. Tonton beko di Makkah tu je, awak bakubua badan andue. Mau liak? Astagfirullahaladzim. Akhirnyo ko, badapeklah Adam dengan Siti Hawa ko dek iblis. Sabanta tu lo, ukhruj, tangga pakaian mahkota surga, tangga jas, tangga pakaian kebesaran, pakaian sarugo, baralah ka rancak e ganti tujuan. Tangga bau tap, tasangkuik. Ceroh, tulanjang gegek tu. Hawa tulanjang gegek lo. Au bili dah, dia dah tahu dia tu dah. Ah, tu wang dah salah manga kan. Ah, tu lah karajo ni kau wang manyuruan, aden manyuruan manga wang amuah. Ah, cubo pai dia tu. Di awak dia cubo dulu pilih dia tu. Awak bilo sudah bagategang, sudah badoso, manyasa. Wakatu manyasa tu bilih lah pai tu. Sadonyo kok ditampalah anak awak, kok manggabok lah awak ka bini awak. Ah, tu sato itu. Bilo lah manggabok lah, lapeh gabok tu, oh, bilih pai lai. Ah, awak lah tu talak saumpun batuang ah. Kurang aja kau, ndak bautak lah, dibuek rumah lah, bali oto lah, bali sandang sagalo macam. Muncuang kau masih den talak kau saumpun batuang. Bakiro si kau den bahek kaki kau lah. Ah, tu sidang jubili tu. Ah, sudah tu beko bini awak tu nyo lah manangih tu. Ah, nyo lah manangih, awak bilih pai lai. Salasai lah dek ang tu lai, cuk bilih. Lah, mulai agak tu je, beko malam ndak buliah sakamar jo bini tu lai. Kalau talak saumpun batuang jatuah tigo. Kalau talak tujuah jatuah tigo. Talak 1000 jatuah tigo. Talak tigo jatuah tigo. Talak satu jatuah satu. Jangan dipergarahkan perkataan ini bagi ibu muda cantik. Awak nan mata-mata. Ah, bilih pai lai. Bilih lah sato ko lai. Ah, di siko awak baru manyasa. Anak anduang sikatitiran, anak baraba duo-duo. Manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian indak. Astaghfirullahalazim, innallaha ghafurur. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Sip. Selanjutnya, setelah itu ibu yang berhormati, ubilih lah tacampak ka ateh dunia. Jo Nabi Adam, Nabi Adam jo tacampak ka ateh dunia. Tacampak, ndak lo ciek tampek doh. Adam tibo di Bukik Sarnadi. Hawa tibo di, Adam tibo di India, Hawa tibo di Jeddah. Alah. Ndak ampia kampuang. Kok Piaman ka mai ge bisa ajo lah sahari bajalan. Ko lah 40 tahun lah baputa-puta. Baralah ka rindu urang ka bini tu. Siang-siang dek gaek. Cuma telepon kan ado. Zaman itu. Kalau kini bisa ye, di ma kini di baka kayu ma kau tagak aja ye. Carilah kayu yang paling tinggi ko. Iya, iya, iya. Akhirnyo, Tuanku, kalau ndak talancok lah dek Nabi Adam, Rabbana zalamna. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wahai Tuhan, salah ambo, ya Allah. Lah diri ambo lah taniayo, lah maniayo ambo akan diri ambo sandiri. Kalau indak Engkau tunjuak aku, ya Allah, indak Engkau berikan aku tobat, indak Engkau hibahkan ka hati aku ni tobat, ya Allah. Sungguahnyo aku orang yang rugi, wahai ya Allah. Ha, dek doa tadi, ndak sakali mandoa lah. Dek acok mandoa, acok berjuang, akhirnyo dipertemukan Adam dengan Hawa. Jabal Rahmah. Di Jabal Rahmah lah pai kito kateh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nan ma alun ambo doakan niaik-niaik lah mandeh dunsanak. Untuang-untuang tacajak lo tanah suci, tanah kelahiran Nabi besar Mustafa Muhammad. Tu bantuak sejarah nan awak yakini. Ado basuo dek awak tu? Ado nampak dek awak? Lai tadanga dek awak sejarah kini ko? Lai picayo awak? Ha, itu namonyo gaib. Ah, malaikat, iblis, Adam, semuanya lah gaib. Ndak nampak dek awak kini doh. Picayo bilo lah tibo standar begitu keimanan awak jo an, baru alladzina yu'minuna bima unzila ila, no, ah, tu, wa aqimis salat. Ah, tadi tu. Bil ghaibi wa yuqi lai. Wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ah, lah tibo awak picayo ka nan gaib tu jo, baru awak ka amuah sumba. Ko jan heran awak dek jo, kalau ado sanak kamanakan ipa jo bisan urang sumando awak, kalau ndak amuah sumbayang, sumbayang a nan ka dibuek, nyo ka nan gaib je alun putuih dek lai. Picayo ka nan gaib tu alun salasai lai. Nyo picayo nak makanan indak nampak. Picayo ka sarugo e, picayo ka narako e, picayo dek bahwa ado ari kiamaik ne e, picayo lo e bahwa ka batimbang nanti di aki. Ah, baru e mandirikan. Tu surah tu bil ghaibi dah tu baru tu mangko susun e, allazina yu'minuna bil ghaibi baru wa yuqimunas. Ah, lah bagaib, lah picayo nan gaib, lah picayo kapado nan dikaji tadi tu, ah, baru nyo amuah solat. Baru amuah ka surau e tu, Tek. Sadar e lai. Bae bajamin, ayolah batuka bantuak mah. Gigi lah usak tigo. Pipi galak awak lah mulai babekas. Kalau kini ambo galak, ndak, abih galak kan ado bekas doh. Kalau lah tuo wak, nampak gari-gari siko lai. Ha, tu mode kakak, kok lah mulai, Pak? Lah jam 3 hari. Ha, picayo e, masonyo iyo baubah kiro e mah. Iyo ka baduya, ka bakirek mah. Iyo iduik ka batuka jo mati mah. Iyo ka badiri pangadilan Allah ko mah. Baru nyo mandirikan solat. Solat ko nan panjang kaji e. Ah, nanti lah ko nah, ko dibaco lagi ndak jadi tamaik wah. Sumbayang itu isi aja mau sabuikan saya, Pak. Isi sumbayang tu ampek. Iman, Islam, tauhid, dan iman lah ado dek wak. Tu nan kaji tadi, picayo kapado Allah tadi. Islam lah ado dek wak. Ah, tu asyhadu an la ilaha illallah, sumbayang, zakat, dan haji. Tauhid lah ado dek wak, manyatokan yang ado hanyo la maujuda illallah, ndak ado illa, alal itlaq illallah, ndak ado nan maujud, ndak ado nan ado kecuali Allah. Isi e kaji puncak e wak kaji lai, yaitunyo makrifat. Makrifat artinyo pangana. Lai ado wak bapangana? Cubo adoan pangana wak ka umah ambo, lai nampak umah tuangku? Cubo adoan pangana wak ka musajik Tolalang, lai bisa? Cubo adoan pangana wak ka anak wak nan paliang gadang nan ma baranak, lai bisa? Cubo adoan pangana wak ka ampulai wak nan indak jadi, lai bisa? Banyak nan indak ampulai indak jadi. Lai takana, mana takana? Ah, lah jelas tentang kua. Kini awak kalau ka nan tantu dek awak nan barupo bisa kana mah. Umah Tuanku Muhammad Arif tu ado rupo itu. Suami awak nan partamo tu ado rupo itu. Anak awak nan gadang ado roman itu. Sagalo macam nan tu ado roman. Tapi kini ajaib bin nyata, yaitunyo nan indak barupo. Ado rupo e Tuhan? Indak batampaik, ado tampaik Tuhan? Indak bajihaik, ado jihaik Tuhan? Jihaik ko indak bamuko, indak babalakang. Indak baateh, bawah, indak basuok, indak balua. Ah, tu nan ka dikana, indak sakik utak dek ko. Oh, bak di lua bak dalam zek samato-mato. Baa ko murah manganai ko, sabab kama je tacaliak. Ah. Karajo e tu, ah. Kalau mangana umah ngku, ka Piaman ado caliak tu. Ah, lah ko dek ya. Kalau mangana bini si anu nan partamo, lah ko dek tu. Sia mah partamo? Oh, si anu mah. Tapi kalau Allah ndak. Fa innama tuwallu fasama. Elok-elok mambalahotan di dalam buluah, nah. Elok-elok mambalah buluah, di dalam buluah rotan baduri. Elok-elok mangaji tubuah, di dalam tubuah insan badiri. Kalau tibo kaji sudah tu mana? Ha, kalau takah tu, ambo harapkan yakinlah maulang kaji. Untuang-untuang kami lah maulang kaji ko banasib sanang dan berkah, dan awak jo batambah ilmu, mambawa salamaik di dunia sampai akhirat. Sudah ayat tadi start dulu ya. Wa mimma razaqnahum, ya. Bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ko mulai awak ko li, ko dicari saku awak li. Dan sebagian daripada rezeki yang diberikan Allah, hendaklah nyo amuah menafkahkan. Yunfiqun. Nafkah mana? Liek do raso awak diagiah Tuhan rezeki? Tu baduo liek diagiah rezeki Tuhan? Liek bawa kami. Awak ko panunjuakan lalok sana. Ayo tu jawab dah sabana. Kalau ndak dek razaki Allah, Ngku, kalau ndak dek karunia Allah, ndak ka mode ko kami tu. Itu urang nan mancangkuakkan alam dengan Allah. Nah, atau dah kaji tadi? Fa'ila wajhullah tu. Tu mangko ndak Tuhan ndak ka lupo tadi tu. Kalau mangana umah Ngku, bilo disabuik urang, mangana umah Ngku je. Bilo nampak tuangku tu bisa takana urang main nyo anak kan. Tapi kalau Allah ndak nampak, taruih siang malam. Bakajek nyak kambang, dan sadatiak je ndak lupo dengan Tuhan. Sadatiak je ndak lupo dengan Tuhan aja. Manga lupo ka Tuhan, danyuik jantuang aja Tuhan taruih siang malam. Awak, agak tu lo nyo ndak lupo ka Tuhan, tapi pangana awak ndak lupo. Nan awak tetap aja Tuhan ko je, Mamak. Nan awak jo Tuhan aja jo. Cuma pangana kito kadang-kadang nan lala ka kulik manih. Tibo di karambia. Tibo di karambia, tibo di alek, urang lah mulai bagalek kini. Ah, razaki nan diberikan Allah tu nan paliang gancak, kalau ingin awak manabuang ane, kalau ingin awak mangkaceo ane, kaceo nan sabana kaceo, tabuangan nan sabana tabuangan, adolah nan disadakahkan, nan diinfakkan, nan dizakatkan, nan dibawa haji dan umrah. Itu akan dak pernah ilang dan bungoe 10 lipek persen. Basadakah 1.000, bara pahalo e? 10.000. Basadakah 10.000, pahalo e 100. Manarimo nanti di akhirat. Lai picayo awak? Kalau di dunia ko dibukak tabuangan awak, mungkin untuak mambuek rumah di dunia. Tapi kalau nan 1.000, nan 10.000, nan 5.000, nan 2.000 dak ado lai, eh. Nan 10.000 tu, ah. 10.000 lah paling randah, taruih ka ateh, eh. Itu akan dibaleh dek Allah di akhirat. Lai picayo awak, eh? Kalau lai picayo awak, jan dituka lo pitih tiok ari Akaik nah. Ndak. Dek ka surau dek ko, tuka pitih 5.000 je lah. Pitih 5.000, bara tu? Pitih 5.000, pitih batuka. Tuka je lah. Ah, tu namonyo sampilik. Ambo dek jamaah lah yakin, siko nyo ko ndak ambo sabuik lah, Ibu. Kaji dek awak tu akan barakaik setinggi mana penghormatan anda. Nah, tu kaji, eh. Awak ndak bapitih doh ko. Ndak lo paralu doh. Hormati guru dengan indak bapitih. Ni angkuik jambu, eh, ko babuah jambu awak. Kambia gai tigo di laluan. Ko ndak ayam jantan gai sikua dia tu nyo tu. Awak ndak bapitih doh dia. Ndak putiak si tapu tadi. Ko ndak putiak si tapu tadi, Bo. Ko ndak kulik manih ka sakapiang. Bagai limo sukek banyak dah tu. Bagai lain je dah, Ustaz. Ko jo tarang urang malah mangemis lo ko mano. Ambo manunjuakan labuah, eh. Jadi artinyo ndak ado awak nan mubazir, ndak ado awak nan ndak baguno. Kayo jo bansaik, ino jo mulie, ado guno sado, eh. Kalau awak lai sayo jo saka, kan ado patah-patah di Minangkabau tu. Nah, kalau buto, pahambuih bisuang. Bilo ka galimpanan mato talok. Kalau pakak, pamalapeh badie. Bilo inyo ka tadanga nyo pakak, bara ka lageh badie, dah baa nyo pakak. Kalau anu, kalau lumpuah, suruah maalo ayam mangunguik baguno. Ado sado e guno e dah, Pak. Buang ka disuruah. Ah, kanyo bingung, suruah mapuik pangkua e. Ah, puik pangkua tu mamangkua, jan pamatang di pangkua e. Bukan suruah ni. Ajo galak lah, jo. Awak tu dipagalak anak. Ah, lah, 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 kaji lewat tu, Tungku. Ah, jadi, ndak di siko je doh. Di mano-mano sajo kito tingga, siapapun dia, bagaimanapun juga, kalau takana razaki itu dari Allah, pastikan kito basadakah di jalan la ilaha illallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sabagian razaki itu akan disadakahkannyo. Man jaa bil hasanah falaha asyru amsaliha. Sia nan mandatangkan suatu kebaikan, dibaleh dek Allah 10 kali lipat ganda. Mudah-mudahan sagalo ibadah diterima Allah, sagalo doso diampuni Allah, kito salamaik dunia sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.